Уӕ райсом хорз, мӕ уарзон адӕм! Ӕвӕдза, сӕрдӕй хуыздӕр ницы ис. Уӕгъд рӕстӕг бирӕ, хур ӕрттивгӕ, дымгӕ фӕлмӕн, ӕхсӕв даргъ, изӕр хъарм. Уӕдӕ сӕрдыгон ӕппӕт зайӕгойтӕ куы ракалынц, уӕд та бынтон ныррӕсугъд вӕййы нӕ алфӕмблай. Фӕлӕ цыма уыцы дидинӕфтыд бирӕтӕн ӕхсызгон нӕу, афтӕ мӕм кӕсы. Ацафон зианхӕссӕг кӕрдӕджытӕ фенӕн ис бирӕ бынӕтты. Уымӕн саргъ вӕййынц, аллергийӕйӕ чи тыхсы, уыцы адӕм дӕр. Уӕдӕ куыд ис нӕхи бахъахъхъӕнӕн, радзурдзӕн нӕ студийы уазӕг. Ацы райсом нӕм суазӕг кодта дохтыр Джыккайты Ангелинӕ. Ангелинӕ, дӕ райсом хорз. Райсомтӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Зӕгъ-ма, ацы сезоны агъоммӕ куыд бацӕттӕ кӕнӕм нӕхи? Хер зӕгъӕм, мӕнӕ уалдзӕджы кӕронӕй ӕмӕ ӕнӕхъӕн сӕрд дӕр адӕмы тынг фӕтыхсын кӕны аллергийӕ. Фӕтыхсын кӕны, тӕккӕ ноджыдӕр арӕхдӕр сси. Уыцы низ ма дзы хистӕр фӕлтӕр ӕрмӕст нӕ рынчын кӕны, фӕлӕ сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕмӕ вӕййы куыд уалдзӕджы, афтӕ сӕрдыгон дӕр, ныхъӕн сӕрд дӕр, фӕззӕджы дӕр вӕййы. Ӕмӕ адӕм фылдӕр куы зониккой, куыд хъахъхъӕнын хъӕуы сӕхи, уӕд раздӕр сӕхицӕн исты хос ӕрхъуыды кӕниккой, ӕвӕццӕгӕн. Бирӕтӕ хатгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, цӕй мидӕг вӕййы уыцы низ, куыд, куыд, куыд ӕй бамбарын хъӕуы. Бирӕтӕн сӕ низы хатт афтӕ вӕййы ӕмӕ чидӕр сӕ бон улӕфын нӕ вӕййы. Кӕмӕн сӕ бархъӕд рафады, сӕ буар рафады, чи ӕхснысгӕ фӕкӕны, кӕмӕн йӕ цӕстысыг згъоры. Афтӕтӕ хъуамӕ мах зонӕм, цы кӕнӕм, уый. Ӕрмӕст цы дӕтты аллергийӕ? Ну, фыццаджыдӕр йӕ хос у уый цӕрӕгойты тыххӕй, стӕй зайӕгойты тыххӕй дӕр. Уый тыххӕй ма сӕрыг калынц уӕлдӕфмӕ. Ма адӕймаг куы сулӕфы, уӕд дзы райдайы йӕ буары алыхуызон процесстӕ. Ома Германы гыццыл фӕстӕдӕр райдайы калын амбрози дӕр нӕ. Бирӕтӕ аллергийӕ фӕтыхсын кӕны, фӕлӕ зӕгъынц, мӕ алыварс нӕ, ома мӕ рудзгуыты бын нӕ зайы ӕмӕ аххосаг не ссарынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыцы рыг иу цалдӕр километры хӕссы, нӕ? Уыцы хӕссы. Дымгӕ вӕййы мӕ ахӕссы. Уӕдӕ куыд? Дӕ рудзгуытӕ нӕ сыхгӕндзынӕ. Уӕддӕр ӕй Бон цалдӕр хатты уӕддӕр дӕ рудзынг байгом кӕндзынӕ, фӕлӕ цӕмӕй мидӕмӕ ма кӕла, уӕдта исты ӕмбӕрзӕн ӕрхъуыды кӕн, цӕмӕй бумбули, цӕмӕй уыцы пъакъо мидӕмӕ ма кӕла, уый тыххӕй. Стӕй хӕдзары мидӕг рыг. Хой хъӕуы арӕхдӕр сӕрфын, стӕй уымӕл сӕрфт дӕр кӕн дӕ хӕдзар. Сыгъдӕгдзинад уый фыццаджыдӕр. Бирӕ адӕмтӕ уарзынц хӕдзары дарын цӕрӕгойты. Мӕ хосы хӕс кӕд дӕхимӕ райстай, мӕ дӕ кӕд фӕнды, мӕ дӕхӕдӕг дӕр уай низ мӕ дӕ сывӕллӕттӕ дӕр, уӕд сӕм хъуамӕ зилгӕ кӕнай. Сыгъдӕг сӕ дар, сӕ хӕринаг, сӕ бын кӕм вӕййынц, уый. Бирӕтӕн гъер сывӕллӕтты дохтыр дӕн, мӕ фылдӕр уыдонимӕ архайын. Мӕ куы рбацӕуын хӕдзармӕ, уӕд семӕ сӕ хуысӕнты дӕр фӕхуыссынц сӕ куыйтӕ, сӕ гӕдытӕ. Уый мӕм раст нӕ кӕсы, чидӕр ма, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ уарзынц, сӕхи афтӕ ӕвдисынц, мӕ бирӕ уарзынц, фӕлӕ уӕддӕр уый мӕм раст нӕ кӕсы. Стӕй хуыссӕн дзаума адӕймаг улӕфгӕ фӕкӕны, йӕ буар улӕфгӕ фӕкӕны. Мӕ цӕмӕ хъуамӕ хосы чъизи дӕ буаримӕ ӕндзӕва? Дӕ хуыссӕн дзаумӕттӕм кӕс, сыгъдӕг сӕ дар. Бирӕтӕ ӕртӕккӕ иту дӕр нал ӕвӕрынц, фӕлӕ уый тынг вазыгджын хъуыддаг у. Уый тыххӕй ма уыцы тӕвд итуйӕ куы рхӕцай, уӕд дзы бирӕ о, мары уыцы ӕдде сычъиты, микробты. Уый тыххӕй ма тӕвд Йе рдӕ ныхасмӕ гӕсгӕ Ангелинӕ уӕд афтӕ дӕр куы фӕзӕгъынц, бынтон сыгъдӕг куы дарай хӕдзар, сывӕллӕтты сабиты, ома мӕнӕ стерильно кӕй фӕхонынц, нӕ, уӕд иммунитет лӕмӕгъ кӕны. Уый та раст нӕу? Уымӕ бынтондӕр афтӕ нӕ зӕгъын, ма ӕрмӕстдӕр уыцы бытовой химия амал кӕнӕм, ма уыдонӕй хсӕм. Уыдон дӕр сӕхӕдӕг марг сты. Ма фылдӕр, фылдӕр хатт дӕ улӕфтӕн ӕвзӕр вӕййынц. Бӕрц зонӕм алцӕмӕн дӕр. Алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц. Иннӕ хъуыддаг та у хӕринаг. Адӕймаг цы хӕры, цы хӕрзхъӕд хӕринаг хӕры, уый иу. Стӕй хъуамӕ зонӕм, фылдӕр хатт мӕнӕ ӕнгуз кӕй хонӕм, нӕ? Алыхуызон ӕнгузтӕ вӕййы. Уыдон дӕр дӕттынц тынг аллергийӕ. Ӕрыскъӕфтӕ хӕринаг. Дарддӕр. Мӕнӕ денджызы лӕвӕрттӕ кӕй хонӕм, уыдон дӕр. Уыдон дӕр. Стӕй ма ӕхсыр дӕр вӕййы. Фылдӕр хатт ӕхсыр вӕййы тынг аллерген, фылдӕр та сывӕллӕттӕн. Уыдон сты аллергентӕ. Уӕд сывӕллонӕн ӕвзӕрдӕр вӕййы. Стӕй ма йе рхӕринагӕй цы зӕгъӕм, ну, нӕхи бӕсты чи нӕ зайы, ахӕм хӕринӕгтӕ куы балхӕнӕм, нӕ йӕ зонӕм, куы йӕ бахӕрай, уӕд дын судзӕни. Ну, чидӕр ӕвӕццӕгӕн нӕ бамбардзӕн, иннӕ та рафаддзӕн мӕ нӕ бамбардзӕн, иу хатт, дыууӕ хатты, ӕртӕ хатты. Мӕ йӕ куы фӕфылдӕр кӕна, уӕд иннӕ хатт ахӕм дзуапп фендзӕни, мӕ йӕ зӕрдӕмӕ нал фӕцӕудзӕн. Мӕ хойы тыххӕй хъуамӕ лӕмбынӕгдӕр уӕм, фыццаджыдӕр нӕ сывӕллӕттӕм. Стӕй ма сывӕллӕттӕм цы вӕййы арӕхдӕр? Ныв кӕнын уарзынц. Мӕ пайда кӕн цӕмӕй? Ахорӕнтӕй. Мӕ хосы ахорӕнтӕ дӕр арӕх дӕттынц сӕ буар сфады цӕмӕйдӕр, мӕ нӕ фембарынц. Стӕй мах адӕм тӕккӕ сапон, алыхуызон сапон уарзынц, нӕ? Добавкӕтӕ кӕй хонӕм, цыдӕртӕ дзы вӕййы алыхуызӕттӕ. Стӕй ма суанг уӕд ацы хъуыддаджы фӕдыл, уӕд ма зӕгъдзынӕн, мӕнӕ бирӕ сапӕтты нӕ вӕййы ахӕм добавкӕтӕ антибиотиктимӕ. Вот ходон нӕ хъӕуы. Уый тыххӕй ма дӕ цармы цы микрофлорӕйы цы хъуамӕ уа, хой алы хатт ныссыгъдӕг кӕныс, мӕ уже нал буар чи у, буарыхъӕд чи у, уый йӕхи нал фӕхъахъхъӕны. Цас хуымӕтӕгдӕр, уыйас хуыздӕр, нӕ? О. Сапон. Стӕй гыццылӕй нырма гипоаллергенный кӕй хонӕм, ахӕм сапӕттӕ, гипоаллергенный шампунь. Ерангелина кӕд хӕринӕгты кой скодтай гыццыл раздӕр, уӕд ма зӕгъ, не нӕниздзинадӕн пайдайаг хӕринӕгтӕм та кӕцытӕ бахӕссис? Ды ранымадтай, аллергийӕ кӕцытӕй фӕзыны уыдон, фӕлӕ пайда та кӕцытӕ сты? Хуымӕтӕг хӕринаг. Иумӕ, ерсӕ иуылдӕр иумӕ куы скӕрдӕм, фӕлӕ раздельное питание кӕй хонӕм, уый дӕр хорз у. Дыргътӕ, дартӕ, халсартӕ. Махмӕ чи зайы? Сыгъдӕг зӕххы чи зайы? Еруды аллергийӕ та фылдӕр нӕ фыдӕлтӕй рафтгӕ у нӕ, ӕви ма нӕхи барӕй фӕзыны? Арӕхдӕр куыд у ныртӕккӕ? Уыцы хъуыддагыл афтӕ лӕмбынӕг нӕ хъуыды кодтон, фӕлӕ йе ркуыд кӕсын, афтӕмӕй бирӕтӕ йӕ рахӕссынц. Сӕ бинонтӕн куы сӕ фӕфӕрсӕм, куыд уыди, цы уыди, исчи уӕ рынчын вӕййы, кӕд мыййаг хӕринагыл, кӕд мыййаг бытовой химы, уӕд дзы афтӕ вӕййы, что цалдӕр фӕлтӕры хӕссынц сын ис. Фыццаджыдӕр та бронхиальная астма, улӕфӕнтӕ. Уыдон вӕййы дзы, афтӕ куы бафарс, уӕд дард цалдӕр поколений. Вот кӕмӕн йӕ бабу, кӕмӕн йӕ йӕ мад, йӕ фыд, йӕ хотӕ, йе фсымӕртӕ искӕмӕн дзы вӕййы, афтӕ дӕр рахӕссынц. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы арӕхдӕр сси. Арӕхдӕр сывӕллӕттӕм дӕр афтӕ. Йе мад аллергийӕ куы тыхса, уӕд сывӕллон дӕр ӕнӕмӕнг уыдзӕни ӕви вӕййы афтӕ ӕмӕ Йӕхи куы дара, уыцы рӕстӕджы цалынмӕ хъӕумӕ кӕсы сывӕллонмӕ, уӕд уыдоныл хъуамӕ хъуыды кӕна уыцы моменттыл. Чи нӕ бӕззы, уый хъуамӕ ма хӕра. Фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕ дохтыртӕм ныртӕккӕ ӕндӕр гыццыл ӕндӕр подход и. Уыдон афтӕ дзурынц, хъуамӕ гыццыл уӕддӕр адӕймаг хосы хӕринӕгтӕ дӕр ахӕра, цӕмӕй йӕ буар чи у, сахуыр уа. О, толерантность. Гъер уӕдӕ куыд ис аллергены сбӕрӕг кӕнӕм? Фыццаджыдӕр нӕ цавӕр обследовани скӕнын хъӕуы? Ну, фыццаджыдӕр цы фӕкӕнӕм? Туг сбӕрӕг кӕнӕм. Дарддӕр уже туг сбӕрӕг кӕнӕм, стӕй паразиттӕ вӕййы буар. Мӕ уыдон сывӕллӕттӕн фылдӕр. Мӕ уыдон дӕр хъуамӕ сбӕрӕг кӕнӕм. Фыццаджыдӕр уыдон фӕкӕнӕм. Стӕй дарддӕр уже кӕсӕм, фӕрсӕм ӕй, цы вӕййы хӕринагыл, куыд у, цы у. Дарддӕр лӕмбынӕгдӕр фыццаг анализ куы скӕнай, уӕд ӕй уже бӕрӕг вӕййы. Кӕцыдӕр показательтӕй. Уже дарддӕр по профилю, по специфике арвит дохтырмӕ мӕ уый уже рабӕрӕг кӕны. Кӕм пробӕтӕ скӕнынц, кӕм цы кӕнынц, куыд сын хуыздӕр уа, афтӕ сӕ сбӕрӕг кӕнынц. Цӕуыл вӕййы уый, мӕ сын хуыздӕр хостӕ уӕд ӕрмхосы пациентӕн кӕй хъӕуы, уымӕн сбӕрӕг кӕны, раиртасы мын сӕ зӕгъ фӕзӕгъы. Уый дӕр ма мӕ зӕгъын фӕнды, бирӕ ӕртӕккӕ ныртӕккӕйы рӕстӕджы адӕм сӕхӕдӕг бирӕ хостӕ ӕлхӕнынц. Хъӕугӕ дӕр сӕ, о, хибарӕй. Чи зоны ма сӕ хъӕугӕ дӕр нӕ кӕнынц уыйбӕрцӕй. Фӕлӕ сӕ нуазынц ӕнӕ схемӕтӕй, куыд сӕ фӕнды, афтӕ. Фылдӕр дӕр, уӕлдайдӕр та антибиотиктӕ. Мӕ уыдон дӕр тынг аллергентӕ сты. Пенициллиновый ряд кӕй хонӕм, уый. Уый дӕр зонын хъӕуы ӕнӕ бафӕрсгӕ, ӕнӕ сфӕлтӕ куы нӕ базонай дӕ низы хатт цы у, уӕд ӕй куыд хъуамӕ балхӕнай ӕмӕ баназай. Ма адӕймаг хъуыды хъуамӕ кӕна. Уый тыххӕй ба иу хаттӕй банызтай, дыккаг хатт дын уӕд та ӕвзӕр знаггад ракодта дӕ буарӕн, дӕ дӕ царды мидӕг. Вӕййы афтӕ, Хуыцау бахизӕд, анафилактический шок. Мӕ хойы равзӕры тагъд. Тагъд ӕххуысӕй куы нӕ фӕуа, уӕд Ерода, зӕгъ-ма, кӕронмӕ ис сдзӕбӕх кӕнӕн аллергийӕ ӕви кӕд иу хатт фӕзынди, уӕд дӕ цӕрӕнбонты тыхсын кӕндзӕни? Вӕййы афтӕ ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг дӕр схорз вӕййы. Чи зоны ма ацӕуы. Гыццыл сывӕллон алцыдӕр куы кӕна мад, куы йӕ сахуыр кӕна, куыд йӕхи дарын хъӕуы, цы йын хъӕуы, куыд, куыд хӕра, цы кӕна, уӕд йӕ цард фӕхуыздӕр уыдзӕни. Адӕймаг ӕрмӕст ууыл куы нӕ хъуыды кӕна, ахӕм мӕ цыдӕр аныхта, ахӕм мӕ цӕстӕ кӕдӕмдӕр мӕ цӕуын хъӕуы. Нӕ алы хабар хой нӕ цӕмы хъӕуы. Кӕд ӕй нӕ бон у, ма ма уа ахӕм, ахӕм хабӕрттӕ, ахӕм знаггад нӕ буарӕн, цӕмӕй кӕнӕм? Бирӕтӕ уыцы напитоктӕ чи сты, Кока-Колӕ, зӕгъай, алцыдӕр, уыдон дӕр, уыдон дӕр сты хими, сыгъдӕг хими. Сыгъдӕг сӕкӕр, сыгъдӕг хими. Знаггад кӕнынц игӕрӕн, уыргтӕн. Цӕмӕн хъӕуы уый? Ерода профилактикӕйы хуызы, зӕгъӕм, цавӕр витаминтӕ нӕ хъӕуы назын? Сывӕллӕтты дӕр, мах дӕр, Германы сӕрдыгон витамин Д хъӕуы, зӕгъӕм. Сӕрдыгонд витамин Д сывӕллон хурмӕ куы уа, фылдӕр уынджы куы уа, куы хъаза, хуры тынтӕ буарыл куы ндзӕвой, уӕд йӕхӕдӕг узӕры уыцы витамин. Ӕндӕр хъуыддаг у, куы нӕ йӕ иса сывӕллон, ӕддӕмӕ куы нӕ цӕуой, куы нӕ тезгъо кӕной фылдӕр, нӕ, уӕд хъӕуы. Стӕй витаминтӕ дӕр сӕхӕдӕг дӕр аллергентӕ сты бирӕтӕн. Мӕ фӕлтау уӕд хӕринаг бахӕр, куыд ӕмбӕла, афтӕ нӕ? Бӕрц ын зон, хордыгӕй дӕр райсдзынӕ, цы витамин дӕ хъӕуы, уый. Хер мӕнӕ кӕд ӕмӕ ды фылдӕр сывӕллӕтты дохтыр дӕ, уымӕ гӕсгӕ дӕ бафӕрсӕм, фӕстаг рӕстӕг тынг популярон сты цӕхӕй конд къултимӕ лӕгӕт. Ӕцӕг афтӕ пайда у? Пайда у къаддӕр фӕрынчын вӕййынц сывӕллӕттӕ. Къаддӕр фӕрынчын вӕййынц. Йе рфыццаг куы бацӕуынц рӕвдауӕндӕттӕм, фылдӕр фыццаг аз, уӕд арӕх рынчын фӕкӕнынц. Уый тыххӕй ма сӕ иммунитет нырма фидар нӕ вӕййы. Ӕмӕ куы рбацӕуы рынчын сывӕллон, уӕд фондз минутмӕ гӕнӕн и ӕнӕхъӕн группӕ срынчын уой. Мӕ цӕмӕй хой ма уа, цӕмӕй хъӕддыхдӕр уой, цӕмӕй сӕ улӕфӕнтӕ сыгъдӕг уой, уый тыххӕй пайда у. Цӕуылнӕ, уый дӕр у пайда. Бузныг дын, Ангелинӕ, тынг цымыдис ӕмӕ пайда хабӕрттӕ нын радзырдтай, дӕ рӕстӕгӕй кӕй фӕхай кодтай, уый тыххӕй дӕр дын бузныг. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Мӕн уый фӕнды, нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕ дӕр нӕ низ уой, ӕмӕ фыццаджыдӕр фылдӕр уӕлдӕфмӕ куыд цӕуой, уый нӕ зӕгъын, мӕнӕ зайӕгойтӕ сӕм рыг кӕм калынц, уырдӕм цӕуой, фӕлӕ сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ. Уый фыццаджыдӕр, стӕй хӕдзары сыгъдӕгдзинад, уый фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг адӕм хъуамӕ хъуыды кӕной, цы хӕрынц, цы пайда хӕринаг хӕрынц, цы хӕссынц сӕ хӕдзармӕ, сӕ сывӕллонмӕ. О, хъуамӕ хъуыды кӕной. Мӕ уӕд сӕ нӕниз уыдзысты сывӕллӕттӕ дӕр, хистӕртӕ дӕр. Ӕцӕгӕй хуыздӕр цӕрдзыстӕм уӕд. Иумӕйагӕй, дӕ бон дӕхи фӕндиаг уӕд. Стыр бузныг. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ равдыст. Йӕ дыккаг хаймӕ та ӕрбахуыдтам, сывӕллӕтты хъомылады зынгӕ фӕд чи уадзы, уыимӕ та йӕхи цоты ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармыл чи ахуыр кӕны, уый, журнал «Ногдзау-ы» сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕйы. Дианӕ, дӕ райсом хорз, стыр бузныг дын кӕй нӕм ӕрбацыдӕ, уый тыххӕй. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын дӕуӕн журналы. Сӕйраг редактор кӕй сдӕ, уый тыххӕй адӕм дыл ӕууӕндынц, уарзынц дӕ, Ирыстоны тынг зонгӕ адӕймаг дӕ ӕмӕ адӕмы фарнӕй хайджын у. Стыр бузныг. Бузныг дын, Альбина. Стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбахонут арӕх, уый тыххӕй. Хер хӕрз ӕрӕджы дӕр уыдтӕ нӕ равдысты ӕмӕ нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд дӕ зӕрдӕйы ахаст сывӕллӕтты хъомыладмӕ. Зӕгъ-ма, цы дзы у сӕйрагдӕр дӕумӕ гӕсгӕ ацы хабары? Альбина, мах сывӕллӕтты хъомыладыл куы дзурӕм, нӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хъуамӕ райдайӕм уымӕй, ӕмӕ уал фыццаг йӕ хъомыладыл бакуса ныййарӕг йӕхӕдӕг. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕдзӕсгом ӕмӕ гыццыл аипп кӕмӕй уыцы ныййарӕгӕн йӕ бон никуы уыдзӕн йӕ сывӕллонӕн цыдӕр хорз миниуджытӕ йӕ мидӕгмӕ бауадзын, афтӕ зӕгъӕм, нӕ, йӕ миддунемӕ уый растдӕр уыдзӕн. Ермана ногдзауы кусгӕйӕ арӕх подписной компани кӕй хонӕм, нӕ ер нӕм подписной компани цӕуы. Ӕмӕ дзы ёйбӕрц диссӕгтӕ фехъусын ӕз ёцы рӕстӕг ӕмӕ мӕ хъуынар цы сбады. Ӕрвӕццӕгӕн дӕ хъуыды кӕныс, нӕ хъомылад ӕмӕ уыдон кӕрӕдзимӕ цы бар дарынц, уыдон кӕрӕдзимӕ тынг стыр бар дарынц. Ныййарӕг дын нӕм фыссын райдайдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, ер цӕмӕ хъӕуы журнал, цӕмӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ нал хъӕуы, ӕмӕ уый зноны бон у. Абон сывӕллонмӕ ис телефон, ӕмӕ кӕцыдӕр ныййарӕгмӕ афтӕ кӕсы, нӕ, ӕмӕ йын телефон ивы журнал дӕр, чиныг дӕр, алцы дӕр. Ӕрмӕстдӕр телефонӕн куы радтай, нӕ, уӕд йӕ хъомылад уыдзӕн стыр ӕмвӕзыл, бӕрзонд ӕмвӕзыл. Иуӕй мӕмӕ гӕсгӕ у тынг рӕдыд. Ӕмӕ уал фыццаг ныййарджытӕ куы акусиккой сӕхи миддунейыл, уӕд хорз уаид. Уый тыххӕй ӕмӕ йе цыфӕнды куы уа, нӕ, уӕддӕр мӕ сӕр къуырдмӕ дӕттын, ныййарӕг йӕ бынаты кӕм ис, ома кӕцыдӕр ныййарӕджы миниуджытӕй хайджын кӕд у, уӕд сывӕллон дӕр, стӕм сывӕллон фӕрӕди, сывӕллон сывӕллон у, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллон дӕр ӕххӕст уыдзӕни хорз миниуджытӕй. Цӕмӕй сывӕллоны хъомылад ӕрмӕст дӕ зӕрдӕмӕ нӕ, уый тыххӕй мӕ ныййарӕг иуӕй-иу хатт вӕййы куырм йӕ сывӕллонмӕ. Фӕлӕ йӕ алыварс чи, уыдон дзы разы уой, ома куыд адӕймаг, афтӕ бӕзза нӕ сывӕллон уӕвгӕйӕ дӕр. Уый тыххӕй иу гыццыл хабар хъӕуы бакӕнын. Дӕхи дӕнцӕгӕй йӕ вдис, хъуамӕ цӕрын куыд хъӕуа, уый. Ерек дӕхи дӕнцӕгӕй куы вдисай, нӕ, уӕд дӕ сывӕллон дӕр рӕстмӕ уыдзӕни. Фӕлӕ йӕ райсомӕй гыццыл дӕнцӕг дӕн, райсомӕй нӕм чи кӕсы, уыдонӕн дӕр пайда уыдзӕн, Альбина, гыццыл дӕнцӕг дын радзурон. Райсомӕй кӕмӕдӕр уазӕгуаты бауадтӕн, мӕнӕ иу дзӕбӕх сылгоймаг йӕхи ӕвзӕр хатыди мӕ зӕгъын, йӕ зӕрдӕлхӕнон райсомӕй. Ӕмӕ дыккаг уӕладзыджы цӕры. Ӕмӕ дын сӕ рудзынгӕй хъуысы хъӕр нӕ, чидӕр йӕ хъӕр йӕ сывӕллонмӕ хъӕр кӕны сӕумӕрайсом. Ома ардӕм ма рауай, ӕз дын мӕнӕ мӕм ӕртӕккӕ куы рбацӕуай, дын ӕз фенын кӕндзӕн. Ёй хъусынц, ёсы бирӕ о, чидӕриддӕр дзы и, нӕ, бирӕ хӕдзар, бирӕ уӕладзыгон хӕдзары цӕрджытӕ йӕ хъусынц иууылдӕр. Йӕ сывӕллонмӕ куыд дзуры, уый, нӕ? Йе дарддӕр сывӕллӕттӕмӕ куы рацӕуа, уӕд цавӕр хъомыладыл дзурӕм мах, уый дӕр йе мгӕрттӕм афтӕ дзурдзӕн, хъӕрӕй сӕм дзурдзӕн, ӕфхӕрдзӕн сӕ, нӕмдзӕн сӕ. Уый тыххӕй мӕнӕ ныййарӕг ӕвдисы, куыд хъуамӕ уа, уый. Кӕд дӕ сывӕллоны фӕнды дӕ ӕмӕ дӕм дзӕбӕх хъомылад райса, уӕд ын ӕй дӕхи дӕнцӕгӕй равдис. Нӕ? Бадзур уал ӕм, ме уӕм хӕдзары фӕхуыл кӕ, хӕдзары йӕм загъд кӕ, хуыздӕр та у бамбарын нӕй кӕ, раст куыд бакодта ӕмӕ куыд нӕ бакодта, уый. Иосы гыццыл къӕпхӕнтӕй нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн асин самайӕн и цыдӕр хорз хабӕрттӕм. Хер бамбӕрстон ӕй, йӕ бындурыл уыцы хъомыладӕн сӕвӕрӕм фыццаджыдӕр нӕхи дӕнцӕгӕй ӕвдисӕм нӕ, фӕлӕ ма фӕзӕгъынц афтӕ, Дианӕ, лӕппу ӕмӕ чызджы хъомылады алыхуызон мадзӕлттӕй пайда кӕнын хъӕуы, нӕ? Афтӕ фӕзӕгъынц, мад хъуамӕ лӕппумӕ фӕлмӕндӕр уа, чызгмӕ та тызмӕгдӕр. Разы дӕ уыимӕ ды? Йе адӕм куыд сты алыхуызӕн, сывӕллӕттӕ дӕр афтӕ сты алыхуызӕн, нӕ? Хъыгагӕн, Ирыстоны мӕнӕ статистикӕ афтӕ зӕгъы, Ирыстоны сывӕллӕттӕй нӕ. Алы ӕртыккаг сывӕллон дӕр хъомыл кӕны йӕ мадимӕ. Ӕмӕ гъер мах, ды куыд загътай, нӕ мадӕн хъуамӕ фӕлмӕндӕр уа, нӕ уай афтӕ. Афтӕ уай, ӕмӕ мад хъуамӕ фӕлмӕндӕр уа лӕппумӕ дӕр, чызгмӕ дӕр. Мӕн фӕндид райсомӕй дзурын хорз хабӕрттӕ, дзурын мӕнӕ бинонты кой кӕнын, фӕлӕ, хъыгагӕн, статистикӕйы ныхмӕ мах ницы бакӕндзыстӕм, Альбинӕ. Ахъуыды ма йыл кӕны, алы ӕртыккаг сывӕллон дӕр Ирыстоны хъомыл кӕны йӕ мадимӕ, ома ӕнӕ фыдӕй. Ӕмӕ ам сылгоймагыл тынг уӕззау уаргъ ӕвӕрди, уый тыххӕй ӕмӕ фыды бӕсты дӕр у ӕмӕ мады бӕсты дӕр у. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, алы сылгоймаг дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг кӕса, куыд раст сараза йӕ бинонты уагӕвӕрд нӕ ӕмӕ йӕ бинонты йӕ цавӕр цӕстӕнгас дара лӕппумӕ дӕр, чызгмӕ дӕр, куыд сын хуыздӕр уа, уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, алчидӕр йӕхӕдӕг хуыздӕр зондзӕни. Ер уымӕн цыдӕр иу хос нӕй, нӕ, мӕнӕ афтӕ куы кӕнай, уӕд мах иуылдӕр афтӕ кӕниккам, нӕ, мӕнӕ ахӕм цӕстӕнгас дӕ чызгмӕ дӕр, ахӕм цӕстӕнгас дӕ лӕппумӕ дӕр. Фыццаджыдӕр сӕ хъуамӕ уарзгӕ кӕнай дӕ сывӕллӕтты, ӕнӕмӕнг нӕ, стӕй сын фылдӕр цӕстӕнгас сӕм дарай, фылдӕр сӕм дӕ рӕстӕг сын фылдӕр, дӕ рӕстӕг сыл фылдӕр хардз кӕнай. Абоны царды уый тынг зын у, уый тыххӕй ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймаг иунӕгӕй куы уа хӕдзары ӕмӕ ма кусгӕ дӕр куы кӕна, уыимӕ ма йыл бинонты уаргъвӕрд дӕр куы уа, йӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕрмӕстдӕр мадмӕ куы кӕсой, уӕд ма дӕхӕдӕг ахъуыды кӕна, цыдӕр гыццыл хабӕрттыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ вӕййы уыйбӕрц рӕстӕг. Фӕлӕ уӕддӕр цыфӕнды куы уа, уӕддӕр кӕд сывӕллӕтты бӕрны бацӕуы сылгоймаг, ӕз цӕмӕ зӕгъын, сылгоймаг мад мад у, нӕ? Афтӕ фӕзӕгъынц. Ирон адӕммӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ ёй тынг арӕх фӕзӕгъынц, фыд, дам, уазӕг у хӕдзары. Мӕнӕн уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, тыххӕй мӕ бирӕ нӕлгоймагӕй афтӕ бамбар, комкоммӕ нӕ, ӕз уазӕг дӕн ӕмӕ сылгоймагыл ӕрывӕрынц хабӕрттыл дӕр, уый раст нӕу. Фӕлӕ куыд у афтӕмӕй? Хъуамӕ йӕ сылгоймаг ӕмбаргӕ кӕна, уымӕй та мад нӕ, кӕмӕ цы цӕстӕй кӕсын хъӕуы, вӕййы афтӕ ӕмӕ сывӕллонӕн кӕмӕндӕр йӕ ӕнӕниздзинад нӕ, кӕцыйӕндӕр фӕцуды ӕмӕ мад иннӕты фӕуадзы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр йӕ кой кӕнын райдайы, уый дӕр раст нӕу. Ис ахӕм бинонтӕ ӕмӕ Ерманӕн дӕр ис мӕхи зонгӕ сылгоймӕгтӕ ӕмӕ райсомӕй ацӕуынц, ӕмӕ изӕрӕй фӕстӕмӕ ӕрбацӕуынц. Ӕмӕ ӕнӕхъӕн бон сывӕллӕтты нӕ фенынц, сӕхи барвӕйынц, уый тыххӕй ма кусгӕ кӕнынц. Фӕлӕ уыцы уавӕрты дӕр цард у уый, уыцы уавӕрты дӕр хъӕуы арын рӕстӕг, цӕмӕй дӕ цотмӕ фылдӕр цӕст дарай. Мӕнӕ дын куы уа гыццылдӕр рӕстӕг нӕ акӕса, паркмӕ дӕр сӕ акӕ, искӕдӕм дӕр семӕ ацу, цӕмӕй уӕ уе хсӕн бастдзинад уа, ӕмӕ уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ цытӕ уынӕм, зӕгъӕм, арӕх нӕ фехъусӕм, хӕдзарӕй ацыди дӕсаздзыд сывӕллон, уыдӕттӕ къаддӕр уыдзысты уӕд. Гердиана мӕнмӕ тынг цымыдис кӕсы. Туг кӕй хӕссы, уый зонӕм не ппӕт дӕр, фӕлӕ, зӕгъӕм, дӕуӕн дӕ чызг Аминӕ тынг арӕх фӕархайы алыхуызӕн ирон ӕгъдӕуттимӕ баст равдыстыты, нӕ? Уый йӕхи фӕнд у ӕви ды разӕнгард кӕныс? Ӕз ӕй разӕнгард кӕнын, цӕмӕй дохтыр суа. О, ӕз ӕй тынг разӕнгард кӕнын уымӕ, фӕлӕ йӕхӕдӕг та уарзы ирондзинадимӕ баст цыдӕриддӕр и, уыдон иууылдӕр. Ам ма мӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ бирӕ аразгӕ у ныййарӕгӕй, бинонтӕй, фӕлӕ ма сывӕллон цы ахуыргӕнӕгыл амбӕла, йӕ цард уымӕй дӕр тынг бирӕ аразгӕ у, Альбинӕ. Гъер Аминӕ фыццаг къласӕй ермӕ ис йӕ ахуыргӕнӕг Танделаты Розӕйы къухы. Ӕмӕ йӕ мах иууылдӕр зонӕм, Розӕ сывӕллӕттыл куыд ауды, уый, сӕ миддуне сын куыд хъӕздыг кӕны ӕмӕ сын куыд уарзын кӕны ирондзинад. Ӕз алхатт дӕр иу цау радзурын ахуыргӕнӕджы тыххӕй, уый цы стыр бынат ахсы сывӕллоны царды. Аминӕимӕ дуканимӕ бацыдыстӕм, Ӕмӕ дын мын афтӕмӕй мӕ булкъытӕ, дам, ма мын балхӕ. Ӕмӕ зӕгъын, цы зӕгъын дзы иу рахӕсс. Цӕмӕй зоныс, Альбинӕ, уый тыххӕй мӕ ӕз мӕхӕдӕг уайтагъд нӕ бамбӕрстон, цы мын дзуры, уый. Ӕмӕ зӕгъын, мӕнӕ куыд загътай, нӕ нӕ бамбӕрстон, ӕмӕ зӕгъын, цыма зӕгъын мын дзы иу рахӕсс. Ӕмӕ мын рахаста ӕнӕхъӕн баст мӕймӕ булчъытӕ. Ӕмӕ ӕз уый фӕстӕ минӕ зӕндынӕй чи загъта, гъе мӕймӕ булкъ, уый мӕ, дам, мӕ ахуыргӕнӕг уыд. Зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд йӕ ахуыргӕнӕг уыд. Ныр сымахмӕ кусы Къадзаты Иринӕ. Ой нӕм уӕд ахуыргӕнӕгӕй акуыста скъолайы ӕмӕ йӕ афтӕ уыйбӕрц цыдӕртӕ базонын кодта. Фыццаг къласмӕ цыди Аминӕ. Ӕмӕ-иу арӕх цыдӕртӕ дзырдта. Йе зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕумӕ куы ацӕуы, нӕ, уӕд къаддӕр куы уыди, уӕд-иу нӕ сыхӕгты зӕронд устытӕй агуырдта пирӕнтӕ, ӕлвисӕнтӕ, ӕлхуыйтӕ. Ӕмӕ-иу сӕ бакъуымы кодта. Ӕмӕ уӕм пирӕн ӕз дын ӕй равдисон, куыд хъӕуы, уыдӕтты лӕттылӕй иуылдӕр сахуыр кодта Розӕ. Ӕр афтӕ дӕр мӕ бон нӕу зӕгъын, ома мӕнӕ ӕрдзӕй йӕ рахаста нӕ бинонтӕй. Махӕн нӕ бинонты, хъыгагӕн, пиргӕ дӕр ничиуал кӕны, ӕлвисгӕ дӕр ничиуал кӕны, бийгӕ дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ йын уыдӕттӕ иууылдӕр бауарзын кодта йӕ ахуыргӕнӕг Танделаты Розӕ. Уый тынг стыр вазыгджын хабар у, цӕмӕй сывӕллоныл амбӕла ахуыргӕнӕг, кӕцы йӕ разӕнгард кӕндзӕн цыдӕр хорз хабӕрттӕм. Розӕ сӕ разӕнгард кӕны ирондзинадмӕ, нӕ ӕрвӕййы мӕ сывӕллон амбӕлы ахӕм ахуыргӕнӕгыл, кӕцы йӕ сценӕмӕ ракӕны, кӕцы йӕ кафын сахуыр кӕны. Ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат тынг хорз у, Альбинӕ, фӕлӕ йыл адӕймаг куы нӕ бакуса, нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ уыдӕттӕ бамынӕг уыдзысты ӕмӕ дзы ницы рауайдзӕни. Еруданы рӕстӕгӕй спайда кӕнӕм ӕмӕ Розӕйӕн дӕр, Иринӕйӕн дӕр стыр бузныг зӕгъӕм, нӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, ахӕм стыр ахсджиаг куыстӕй кӕнынц, уый тыххӕй. Еродӕм мӕнӕ сӕрды улӕфӕн бонтӕ райдыдтой, нӕ, зӕгъ-ма, куыд ис бафтауӕн сывӕллӕтты, цӕуыл сӕ бафтауыс ды, зӕгъӕм, цӕмӕй пайдаимӕ арвитой сӕ рӕстӕг, уӕгъд рӕстӕг сын цӕмӕй бирӕ ма уа, уый тыххӕй? Альбина, фыццаджыдӕр, ногдзау. Ам мын кӕд бар дӕттыс, уӕд мӕ бон ӕнӕзӕгъгӕ нӕу. Мӕнӕ ныр ис рафыссӕн ногдзау асламдӕрӕй. Почтӕ, Уӕрӕсейы почтӕ нын ахӕм стыр лӕвар скодта ӕмӕ йӕ ардыгӕй ӕвддӕсӕм июньмӕ рафыссӕн ис асламдӕр аргъӕй. Алы хайады дӕр, алы почтӕйы хайады дӕр курын ныййарджытӕ уыцы лӕвар скӕнӕд сӕ сывӕллӕттӕн. Иу бон сын къафет ма балхӕнӕд, иу бон сын адджын дон ма балхӕнӕд, иу бон сын хъазӕн, чи сӕ нӕ хъӕуы, ахӕм хъазӕн ма балхӕнӕд. Рафыссӕд сын Ирыстоны иунӕг сывӕллӕтты журнал «Ногдзау». Журнал «Ногдзау» чи нӕ зоны, ахӕм адӕймаг нӕ республикӕйы ӕвӕццӕгӕн нӕ разындзӕн. Уарзынц ӕй нӕ бӕстӕйы алы горӕты цӕрӕг ирӕттӕ, уӕлдайдӕр та мадӕлон ӕвзагыл йӕ зӕрдӕ чи нӕ сивта, уыдон. Ӕрӕджы журналы сӕргъ ӕрлӕууыд ног редактор Сӕлбиты Дианӕ. Уӕвгӕ ныр цалдӕр азы ӕвӕллайгӕйӕ лӕггад кӕны ацы мыхуыры фӕрӕзӕн. Раздӕр уыд сӕйраг редакторы хӕдивӕг. Ногдзау Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ редактортӕ Икъоты Юрий 1985 азы онг уый уыди редактор, 1985 азӕй 2010 азы онг уыдис ирон литературӕйы хуыздӕр минӕвӕртты уӕнг, нӕ республикӕйы адӕмон фыссӕг, хъуыстгонд Дзасохты Музафер. 2010 азӕй 2002 фыццӕгӕм азы онг дзы уыдис редактор Томайты Сергей, ер мӕнӕ къордмӕйы бӕрц та дзы у редактор Бигъаты Дианӕ. 2010 азы онг цы журнал цыдис мӕ абон цы журнал цӕуы, уыдон куы абарӕм, уӕд ын йӕ хицӕндзинӕдтӕ алчидӕр фендзӕнис, уымӕн ӕмӕ йӕ хуыз дӕр баивта, йӕ формат дӕр баивта ӕмӕ йӕ хъапп дӕр баивта, мидӕгӕй дзы цы цӕуы, уый. Журнал у Ирыстоны мыхуыры хистӕр фӕрӕзтӕй иу. Фыццаг хатт мыхуыры рацыд куыд журнал «Сырх дидинӕг». Уый уыд 1937 азы. Фӕстӕдӕр ын йӕ ном раивтой пионерӕй. Фӕлӕ ныр бирӕ ӕзты хӕссы ногдзауы ном. Стай 40 азмӕ баййӕфта бирӕ ивддзинӕдтӕ. Алы бон дӕр йӕ фӕрстыл кусынц курдиатджын журналисттӕ. Сӕрмӕджытӕм сын алымӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ӕвзонг журналкӕсджытӕ. Цӕмӕй сабитӕн хуыздӕр ӕмӕ ӕнцондӕр ӕмбарӕн уа, уый тыххӕй ӕрмӕджытӕ мыхуыргонд цӕуынц дыууӕ ӕвзагыл – иронау ӕмӕ уырыссагау. Бакӕсӕн дзы вӕййы бынӕттон фысджыты ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕмбисӕндтӕ, уыци-уыцитӕ, аргъӕуттӕ ӕмӕ зарджытӕ. Мыхуыр кӕнынц ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй ӕрмӕджытӕ. Йӕ кусджытӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ архайынц, цӕмӕй журналы алы ног номыр дӕр уа цымыдисаг ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Ӕлборты Алисӕ, Денис Ладик, сӕрмагондӕй программӕ Сӕумӕрайсомӕн. Мӕхи сывӕллӕттӕн та иу бон интернеты иу тынг хорз цау бакастӕн. Испанийы иу ахуыргӕнӕг сӕрдмӕ радта ахӕм хӕслӕвӕрдтӕ йӕ сывӕллӕттӕн. Улӕфут, улӕфут, нӕ, фӕлӕ улӕфгӕйӕ ӕрдзы хорздзинӕдтӕм кӕсут. Ӕмӕ цы фенат, уымӕй исут ӕхцондзинад уӕ зӕрдӕмӕ. Хох федтай, ӕркӕсӕм дзӕбӕх, дидинӕг федтай, ӕркӕсӕм дзӕбӕх, басмудӕм, йӕ тӕф дӕр ын бамбар, ӕвналгӕ дӕр ӕм бакӕ. Йе алы ныййарӕг дӕр хъуамӕ йӕ сывӕллоны зонгӕйӕ ахӕм цыдӕр хорздзинӕдтыл бафтауа сӕ. Уыимӕ кӕд искӕйы хъӕуы, зӕгъӕм, фидӕны математикӕ, Ерманӕн Аминӕ фарӕстӕм къласмӕ бацӕудзӕн, ӕмӕ нӕ фидӕны хъӕудзысты кӕцыдӕр предметтӕ. Ӕмӕ мах сӕрды йодоны кой дӕр кӕндзыстӕм, фӕлӕ уыимӕ улӕфгӕ дӕр кӕндзыстӕм. Ерман фӕнды алы ныййарӕгӕн дӕр куыд фӕзӕгъынц, мӕнӕ нӕ бон цы нӕ нӕу, тызмӕгӕй зӕгъын, тыхджынӕй зӕгъын нӕ, фӕлӕ уӕддӕр фӕдзӕхсгӕ дӕр О сывӕллӕттимӕ арвитут кӕцыдӕр рӕстӕг, нӕ бынтон сӕ сӕхи бар ма ныууадзӕд. Ома мӕнӕ исты нӕ уӕгъд рӕстӕг дынимӕ дӕ цыфӕнды уый кӕ, мах хъыгдаргӕ ма кӕ, ома ӕз кусгӕ кӕнын, нет кӕнын. Кӕцыдӕр рӕстӕг, иу-дӕс боны, нӕ? Адон сывӕллӕтты улӕфӕн бонтӕ не сты. Иу-дӕс боны алчидӕр райсӕд йӕ сывӕллӕтты ӕмӕ йӕ бон кӕдӕм у, алкӕмӕн йӕ бон денджызмӕ нӕу, алкӕмӕн йӕ бон кӕдӕмдӕр фӕсарӕнтӕм нӕу. Мӕнӕ ам Ирыстоны ис рӕсугъд бынӕттӕ, уый афтӕ зынаргъ дӕр нӕу. Райсут уӕ бинонтӕ, ӕнӕхъӕн бинонтӕй, сывӕллӕттӕй, аивут уӕ бынат, ма баулӕфут ӕмӕ ӕрдзы рӕсугъд Ирыстоны ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ фенут, ӕмӕ йӕ донӕй уӕ миддуне схъӕздыг кӕнут. Тынг рӕсугъд ныхӕстӕ радзырдтай, Диана. Ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ кӕныс царды ӕмӕ дын ноджы фылдӕр бантысӕд ӕмӕ дӕ кӕстӕртӕ дӕхи фӕндиаг уӕд. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг сымахӕн дӕр. Ахӕм уыд нӕ абоны равдыст. Мӕ зӕрдӕ дарын, пайдахӕссӕг кӕй уыд. Уӕхи хъахъхъӕнут ӕмӕ ӕнӕниз ут. Фембӕлдзыстӕм та сӕумӕрайсом нӕ студийы.